da iawn i chi gyd, a chroeso cynnes i'r gwasanaeth. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi eto o'r wythnos hon. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno ni. Gobeithio gewch chi fendith o gydaddoli a ni hefyd. Daeth i Nazareth, lle roedd wedi ei fagu. Yn ôl ei arfer, aeth i'r synagog ar y dydd Saboth, a chododd i ddarllen. Rhoddwyd iddo lyfr y proffwyd Eseia, ac agorodd y sgrôl a chael y man lle roedd yn ysgrifenedig. Y mae ysbryd yr arglwydd arnaf, oherwydd iddo fe eneinio i bregethu'r newydd da i glodion. Y mae wedi fanfon i gyhoeddi ryddhad i garcharorion, ac adferiad golwg i ddeillion, i beri i'r gorthrymedig gerdded yn rhydd, i gyhoeddi blwyddyn ffafr yr arglwydd. Wedi cael y sgrôl a'i rhoi yn ôl i'r swyddog, fe esteddodd, ac roedd llygaid pawb yn y synagog yn syllu arno. A'i eiriau cyntaf wrthynt oedd, heddiw, ar eich clyw chwi, y mae'r ysgrythyr hon wedi'i chyflawni. Yr oedd pawb yn ei gymeradwyo ac yn rhyfeddu at y geiriau grasisol oedd yn dod o'i enau ef, gan ddweud, onid mab Joseph yw hwn? Ac meddai wrthynt, di ai
yr adroddwch wrthyf y ddihareb. Feddyg iachad y hun, a dwed, yr holl bethau y clywsom iddynt ddigwydd yng Nghapernaum, gwna hwy yma hefyd ym Mro dy Febyd. Ond meddai, yn wir, rwy'n dweud wrthych nad oes dim croeso i'r un proffwyd ym Mro i Febyd. Ar fy ngwir, rwy'n dweud wrthych, yr oedd llawer o wragedd gweddw yn Israel yn nyddiau Elias, pan gaiwyd y ffurfafen am 2 blynedd a 6 mis, ac y bu newyn mawr ar yr holl wlad. Ond nid at un ohonynt hwy yr anfonwyd Elias, ond yn hytrach at wraig weddw yn Sarpeta yng ngwlad Sidon. Ac roedd llawer o wahangleifion yn Israel yn amser y proffwyd Elisais. Ac ni lanhawyd yr un ohonynt, ond yn hytrach Naaman y Syriad. Wrth glywed hyn, llanwyd pawb yn y synagog a dicter. Codasant a bwriesant ef allan o'r dref a mynd ag ef hyd at ail y bryn, yr oedd ei tref wedi ei adeiladu arno, i'w luchio o'r clogwyn. Ond daeth ef drwy ei canol, ac ymaith ar ei daith. Tybed nad ydych chi eriod wedi cael y profiad o gael eich gwrthod. Os rhywun wedi cael drws yn eich erbyn chi eriod tybed, wel os oes e, ac os ych chi wedi cael y profiad, wel croeso i'r byd go iawn. I ni gyd ar ryw adeg neu gilydd wedi cael y profiad o gael ein gwrthod. A wyddwch chi fe gafodd J.K. Rowling, awdur y gyfres o nofelau Harry Potter, i gwrthod gan 12 o gyhoeddwyr gwahanol. Ac erbyn heddi mae gwaith wedi gwneud ddyn biliwnydd. Fe rhoddodd Elvis Presley y sac i'w rheolwr Jimmy Denny ar ôl iddo ddweud wrth Elvis nad oedd gobeith ganddo fe lwyddo ac y dylse fe ystyried fe nôl i yrru lori yn lle. Wel, fe wnaeth Elvis yn oreit yndo. Cafodd Steve Jobs, creuwr cwmni Apple, ei ymddiswyddo gan ei gwmni hun. Derbyniwyd e nôl yn y diwedd, a thyfodd Apple i fod y cwmni mwyaf proffidiol yn y byd.
ond roedd hyd yn oed Steve Jobs yn gwybod siwt brofiad oedd e i gael ei wrthod. Gwrthodwyd y cyfarwyddwl ffilm enwog Steven Spielberg fynediad i ysgol theatr Prifysgol De California, 2 gwaith, ac iddo gael gyrfa lwyddiannus iawn yn cyfarwyddo ffilmiau fel Jaws ac E.T. a Raiders of the Lost Ark a Saving Private Ryan, mae'n amlwg nad oedd yr ysgol theatr arbennig honno yn gweld unrhyw potensial ynddo fe gwbl. Oedd e'n gwybod beth oedd ei gael ei wrthod. A mae llawer o'n ei ieuenctid ni heddi yn ei chael un anodd cychwyn ar yrfa, yn timlo bod y byd i gyd yn ei herbyn nhw. Ond mae rhaid i ni ddweud wrthon nhw i beidio rhoi fyny, a'i hannog nhw i ddal ati, a thynnu sylw at y ffaith nad yw llwyddiant yn dod ar unwaith o bell ffordd. Mae'r rhan fwyaf o'r rhai sydd wedi llwyddo wedi methu yn gynta, ac nid unwaith neu 2 gwaith, ond sawl gwaith. Ond maen nhw wedi codi lan unwaith eto, wedi dal ati ac wedi llwyddo yn y pen draw. Ac fe ddigwyddodd yr union beth hynny i Iesu Grist ei hun. Oedd Iesu yn cychwyn ei weinidogaeth. Oedd e'n 10 mlwydd oed. Oedd wedi cael ei fedyddio gan Ioan fedyddiwr. Ac os gofiwch i'r hanes, wrth iddo gael ei fedyddio, i'r ysbryd glân ddisgyn arno fel colomen, a daeth llais o'r nef yn dweud, ti yw fy mab yr anwylid, yno ti yr wyf yn ymhyfrydu. Ac o fewn dim cafodd Iesu arwain gan yr ysbryd un ar nialwch, a fuodd enom 20 dydd a 20 nos, lle cafodd ei demptio gan y diafol. Ac i ni'n ymuno ar hanes yn y Fenilic, wrth i Iesu ddychwelyd i Galilea, yn nerth yr ysbryd glân, ac mae'r newyddion amdano fe wedi lledu fel tân gwyllt drwy'r ardal gyfan. Mi roedd Iesu'n dysgu yn y synagogau, mi oedd yn cael ei ganmol ym mhob man. Tan iddo fe ddychwelyd adref, i Nazareth, i'r dref lle cafodd ei fagu. Aeth i'r synagog ar y saboth yn ôl i arfer. Safodd i ddarllen a rhoddwyd sgrôl y proffwyd Eseia iddo fe. Wrth agor y sgrôl, daeth o hyd i'r man lle roedd yn ysgrifenedig, y mae ysbryd yr arglwydd arnaf, oherwydd iddo fe neinio i brygethu'r newydd 2 glodion. Y mae wedi fanfon i gyhoeddi rhyddhad i garcharorion ac adferiad golwg i'r deillion, i beri'r gorthrymedu gerdded yn rhydd ac i gyhoeddi blwyddyn ffafr yr arglwydd. Ac ar ôl iddo ddarllen y geiriad, yma fe'n cau'r sgrôl ac yn estyn y sgrôl nôl i'r stiward ac yn eistedd lawr. Oedd llygaid pawb yn y synagog wedi choelio arno fe. Ac yna dyma Iesu'n cyhoeddi, heddiw medda fe, yn eich cliw chwi, y mae'r ysgrythyr hon wedi chyflawni. Ac oedd Iesu wedi gwneud tipyn o argraff ar ei wrandawyr. Oedd ganddo fe bresenoldeb arbennig ac yn cyflwyno ei hun yn effeithiol iawn. Oedd pawb yn siarad yn uchel iawn amdano. A dyma un yn gofyn, wel, nid y mab Joseph yw hwn, hynny yw, roedd e'n deimlad o farchder yn yr ardal lle gafodd ei fagu. Ac mae hynny'n wir am yr ardaloedd sydd wedi magu pobl enwog. I ni'n cael rhyw ymdeimlad o falchder, mae Caerfyrddin yn falch o'r enwogion y fagwyd yma neu'n tre ni. Mae Cymru'n falch o'i meibion a'i merched. Mae Bancyfelin yn falch o'i llewod a'i chwaraewyr rygbi. A hyd y pwynt yma, roedd Nazareth yn falch iawn o Iesu Grist hefyd, y dref lle gafodd ei fagu, mi roedd e'n un ohonyn nhw. A phe bai Iesu ond wedi oedi myna. Pe bai ond wedi stopo fyna, ond na, fe ath ymlaen i siarad. A'r mwyaf oedd ganddo ddweud, y mwyaf anhapus yr oedd pobl i dref enedigol o wrando arno fe. A meddai Iesu wrthynt, diai yr adroddwch wrthi byddi hareb, feddyg i achad y hun, a dweud, yr holl bethau y clywsom iddi'n ddigwydd yng Ngharper Naim, gwna hwy yma hefyd ymro dy febyd. Wel, dyma wyrgylch y synagog yn newid yn llwyr. Beth oedd hwn yn ei ddweud, wedwch, nad oedd e'n bwriadu cyflawni gwirthiau yn Nazareth, fel mae e wedi gwneud mewn mannau eraill? Pam? Ydy safbwynti a diwynyddol wedi mynd â Iesu y tu hwnt i agweddau bobl bach syml y dre lle gafodd ei fagu?
Odyw wedi codi o'ch lawr bobl hynny? Doedd ei wrandawyr ddim yn ei ddeall o gwbl. Ac mae Luc yn dweud yn ei adroddiad bod ei wrandawyr yn y synagog wrth glywed hyn wedi llenwi â dicter. Cwdasant a bwriasant ef allan o'r dref a mynd ag e hyd at ail y bryn yr oedd ei tref wedi adeiladu arno i'w luchio'r clogwyn. Ond aeth e trwy y canol hwy ac aeth Iesu ymaith yn ddiogel ar ei daith. Wel, na beth oedd cychwyn trychinebu sy'n weinidogaeth yn dyfe. A rwy'n siŵr nad oedd farw siap ar y bregaeth oedd gen i y sir cynta y cychwynes i yn y weinidogaeth ym mhwlpit Tabernacl y Bari nôl ym mis Medi 1994, ond dwlon nhw fi ddim yn mas o'r dre chwaith. Na bygwth yn lluchio i o'r clogwyn ar ynys y Bari pam oedd y teid mewn. Chwarae teg mae pawb yn goffa dechrau rhwlech, wel? Ond nid jyst beirniadu pregaeth Iesu a wnaeth i wrandawyr yn y synagog a dweud wrtho fe'n garedig bod lle i wella, ond bygwth i ladd e. Ond wedi dweud hynny, mi roedd i wrandawyr yn gwybod i ysgrythurau. A mae'n adnod yn llyfr Deuteronomion sydd yn dweud fel hyn. Os cyfyd yn eich plith broffwyd neu un yn cael breuddwydion, a rhoi chi arwydd neu argoel, nid ydych chi wrando ar eiriau'r proffwyd neu'r breuddwydiwr hwnnw. Rhaid troi'r proffwyd neu'r breuddwydiwr hwnnw i farwolaeth, a mi ddogeisio'ch troi oddi ar y llwybr y gorchmynodd yr arglwydd eich diw i chi ei ddilyn. Wel, o'n nhw'n meddwl taw un felna oedd Iesu Grist, gai broffwyd, a oedd yn mynd i'w harwen oddi ar lwybr diw. Ac mi roedd angen felly, oedd angen cael gwared arno fe. Ac mae hyn yn ffaith drist yn dwi, ond gwir mewn bywyd. Mae proffwydi gai yn aman yn llwyddo, tra fod y proffwydi iawn yn methu. Ambell i waith mae rhywun yn cael ei gosbi, nid am wneud rhywbeth yn anghywir, ond am ei fod e wedi gwneud rhywbeth yn gywir. Nid am ei fod e wedi gwneud yn wrong, ond am ei fod e wedi gwneud rhywbeth yn reit. O'n i ddim pa mor gyfarwydd i chi a hanes Cori Ten Boom, Cristion, alle fod wedi cael bywyd llawer mwy cyfforddus petai hi heb ddilyn y trywydd a wnaeth hi. Ond yn lle cymryd y llwybr cyfforddus, fe ddilynodd i lwybr Iesu Grist. Ac oherwydd hynny, cafodd ei thaflu fewn i uffern gwersyll Ravensbrück, y concentration camp, i'r gogledd o Berlin, yn ystod yr ail ryfel byd, lle roedd yr ymodau byw yn gwbl erchyll. Beth nath hi? Beth nath hi gyflawni mwyn cael ei chosbi fel hyn? Lladrata? Lladd? Godinebu? Na. Yr unig beth nath hi oedd helpu rhai ddewon i ddianc rhag y Natsied. Fe nath i'r peth cywir ac fe gafodd ei gosbi oherwydd hynny. Cristion oedd hi, gyda'i thad ac aelodau eraill o'r teulu. Fe helpodd llawer iawn o'i ddewon i ddianc rhag yr Holocaust trwy ei cuddion i cartrefi, ac fe dalodd hither pris yn fawr am hynny. Fe aeth Cori Ten Boom drwy'r profiad agosaf i uffen ar y ddeiar, nid oherwydd i bod i wedi gwneud rhywbeth o'i le, ond oherwydd i bod i wedi gwneud rhywbeth yn iawn. Nid oherwydd i bod i wedi gwneud rhywbeth yn wrong, ond oherwydd i bod i wedi gwneud rhywbeth yn reit. A fel na mae yn y byd yma. Mae'r proffwydi gai yn aml yn cael ei gwobrwyo. Mae'r gwir broffwydi yn cael ei croeshoelio, neu yn cael ei hanwybyddu'n llwyr. Nid poblogrwydd yw'r llinyn mesur cywir ar gyfer mesur pwy sy'n gywir. Yr unig fesur cywir sy'n ddibenadwy yw os yw person ar liwyrchu cariad a gras Duw yn Iesu Grist. Ond mae rhaid i ni beidio phoeni os cewn ni'n gwrthod. Yr hyn sy'n bwysig i'r Cristion yw i fod e'n stico gyda Iesu, i fod e'n parhau i ddilyn Iesu Grist. Mae cael eich gwrthod yn brifo wrth gwrs i fod e. Ond meddwl rhywun bod amser yn helpu, medden nhw. Time heals all wounds, medden nhw'n Saesneg. Meddwl un wraig oedrannus, yes, time's a great healer, but time is a terrible beautician. Ydy mae amser yn helpu siwr o fod. Mae amser yn helpu. Ond dyfal barhau ynddo fe, a dal ati, tan i'r hael wawrio unwaith eto.
Mae amser yn helpu. Ond yr un sy'n helpu fwyaf pan ein bod ni'n teimlo'n bod ni wedi cael ein gwrthod yw Duw ei hun. Yr eli orau ar gyfer gwrthodiad yw cariad. Yr eli mwyaf pwerus i drin yr ymdeimlad o wrthodiad yw cariad holl gynhwysol Duw. Tybed os gyda ni'r sicrwydd hwnnw, y nerth mewnol hwnnw i'n cynnal ni pan fydd eraill yn ein gwrthod. Mae Cori Ten Bôn yn tystio iddi ddod o hyd i'r nerth mewnol hwnnw, y nerth yr rhoddodd Duw iddi trai bod yng Ngwersyll Ravensbrück. Darganfod bod Duw yn wir, yn noddfa ac yn nerth iddi. Mae Duw yn cynnig yr un sicrwydd hwnnw i ni heddi. Noddfa a nerth pan deimlo'n ein bod ni'n cael ein gwrthod. Mae cael ein gwrthod yn rhoi loes i ni. Mae yn ein brifo ni. Ond fe allwn ni fynd ymlaen. Mae dau beth yn medru'n helpu ni. Amser yw'r naill, a Duw yw'r llall. Dal gafel yn dyn y niw, a dal ati. Amen. Bydd yn wrol paid a llithro mor dywyll yw y daeth. Mae serenydd oloio cryd yn yw a gwna dy waith. I'r llwybr doedd y ffigio i'r ranial fod yn faith. Bydd yn wrol blinau beidio cryd yn yw, cryd yn yw, cryd yn yw a gwna dy waith. Paid a gofnir anawsterau, paid a gofnir brwydrau chwaith, paid a gofnir canlyniadau, cryd yn yw a gwna dy waith. Caid a farni, caid a gari, caid a wadio lawer gwaith. Na ofala ddim am hynny, cryd yn yw, cryd yn yw, cryd yn yw a gwna dy waith. Cryd yn yw a gwna dy waith. Gweddiwn. O Dduw ein tad, a thad ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Edrych arno ni nawr o Dduw, wrth i ni droi atat mewn gweddi. Diolch i ti am y diwrnod hwn. Diolch i ti am gyfle i dy addoli di. Ein harglwydd a'n gwaredwr. I ni'n neilltuo hanner awr fach gyda'n gilydd arglwydd ar y sul, i ddfoli di yn dad, mab ac ysbryd glân. Oherwydd mae ti, a thi yn unig sydd yn deilwng o'n mawl ni. I ni'n dy gydnabod i arglwydd yn grewr ac yn gynhaliwr bywyd. Ac yn ni'n pwyso arna ti am darweiniad. Ac yn ni'n ddiolchgar i ti am bob bendith i ni'n derbyn o ddydd i ddydd. I ni'n diolch i ti arglwydd am dy air di. Ac yn arbennig felly am yr hanes sydd wedi bod o dan sylw gyda ni'r bore yma. Hanes Iesu yn dychwelyd i Nazareth, i'w dre lle gafodd i fagu. I ni'n diolch amdano fe arglwydd yn mynd i'r synagog yn ôl i arfer.
ac yn sefyll i ddarllen geiriau'r proffwyd Eseia. Diolchwn i ti am weledigaeth y proffwydi, a'i bod nhw'n dal i'n hysbrydoli ni heddi. Ond arglwydd wrth i ni sylweddoli bod Iesu wedi cael ei wrthod yn Nazareth, oherwydd ei safiad ac oherwydd i weinidogaeth a'i weledigaeth. Arglwydd i ni'n diolch i ti am wroldeb a'r dewrder Iesu. I ni'n diolch i ti o ddiwein tad i fod e wedi cerdded o Nazareth yn ddiogel ac wedi mynd mlaen ar ei daith, yn gweinidogaethu ac yn dysgu ac yn cyflawni gwaith i a chai. I ni'n diolch yn wir am weinidogaeth Crist ar y ddeiar hon, ac am ei eiriau. Hyfryd eiriau'r Iesu, bywyd yn ddyn sydd. Ac yn wir arglwydd efallai bod yna rai heddi sydd ddim yn deall geiriau Iesu, sydd ddim wedi llwyr werthfawrogi'r hyn sydd efo ddweud. A falle bod rhai heddi arglwydd yn barod i'w anfon allan o'i bywydau'n llwyr, yn union fel y digwyddodd yn Nazareth. Ond o dad nefol am wneud di drwy'r lan ysbryd, agor calonnau dy bobl di. Agor i llygaid, agor i clistiau ac agor i calonnau. I weld o'r newydd y gwirioneddau mawr sydd yng ngeiriau'n harglwydd Iesu Grist. I weld yn Iesu Grist hefyd cyflawniad proffwydoliaethau'r proffwydi'r Hen Testament. I ni'n diolch i ti arglwydd, ein bod ni gyda'n gilydd drwy'r modd ryfeddol hwn, y drefen ddigidol hon, yn medru agor y gair gyda'n gilydd thamyfyrio ar y gair. Yn bod ni hefyd yn medru troi at yr oedfa hon pra byd bynnag i ni'n dymuno gwneud hynny. Yn wir arglwydd, i ni'n gwybod bod cymaint wedi newid dros y 2 flynedd yma. Yn ffordd o fyw ni wedi newid. Mewn cymunedau mewn byd ni wedi newid yn llwyr o gynlyniad i Covid-19. I ni'n diolch am y bendithion hyd yn oed sydd wedi dod allan o'r sefyllfaoedd mor anodd sydd wedi bod. Diolch i ti am y drysau rwy ti wedi agor i ni. Diolch i ti dy fod ti wedi cyflwyno gweledigaethau newydd i ni a chyfleoedd newydd. Ond yr holl newid sydd wedi bod arglwydd. Diolch i ti am gydernid Iesu. Diolch tawrin yw'r Iesu, ddoi heddi ac yn dragywydd. A helpa ni o'r newydd arglwydd i gofleidio Iesu Grist, ac i dderbyn i eiriau, ac i ddilyn i ewyllus ar ein cyfer ni. Ac wrth i ni feddwl am ein byd ni heddi, a'r holl ofidi a phroblemau sydd yn ein byd ni, helpa ni ymateb o dad fel y byddai Iesu wedi ymateb. Ymateb i'r angen yn lleol ar ein stepyn drws ni, angen y cymunedau sydd o'n hamgylch ni. Ateb angen hefyd yn genedlaethol ac yn rhynggenedlaethol. Cyn ni'n gwyddio dros bawb arglwydd sydd yn ei chael anodd ar hyn o bryd. Yr rhai sydd yn agos ato ni, ymlith ein teuluoedd a'n cydnabod ein hunain. Yr rhai nad yw i hamgylchiadau nhw yn ymwybodol i ni yn iawn, ac eto i ni'n clywed amdani nhw, i ni'n meddwl yn arbennig am ein cyfeillion yn Tonga yr wythnos hon. A hwythau'n dioddef oherwydd i'r drychineb naturiol sydd wedi digwydd yno. I ni'n clywed amdani nhw, i ni'n gweld nhw, ond dydyn ni ddim yn gwybod yn iawn arglwydd trwy'r brofiad i'w byw trwy'r fath brofiad erchyll. I ni'n gwyddio dad nefol dros arweinwyr cenhedloedd y byd, ac yn gwyddio bydd wedi nestyn y ddoethineb a synwyr cyffredin i'r arweinwyr hynny, wrth nhw wneud penderfyniadau, ac i fyddhau gan llawiau y reoliadau. Helpa ni gyd arglwydd, yn lleol ac yn genedlaethol, i feddwl am eraill, wrth i ni wneud penderfyniadau'n hunain. Clywai'n gweddi felly arglwydd a maddau i ni bobau a phechod yn derbyn di. Arwain i'n ddiogel i fewn i'r wythnos newydd sydd bellach wedi gwawrio. Ac i ti o dad nefol, yn dad, mab ac ysbryd glân,
y bod clod a'r mawredd a'r gogoniant, o'r awr hon ac hyd yn oes oesoedd. Cyflwynwn y weddi hon yn enw Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr. Ond dysgodd ni fel teulu i weddio gyda'n gilydd trwy ddweud, ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, dyled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y meddywn unau un dyledwyr. Ac nac arwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti o deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Diolch yn fawr iawn hefyd i Gareth am ddarllen. Tan y sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a byddo gyda ni a phawb sydd yn anwyl i ni, o'r awr hon ac hyd yn oes oesoedd. Amen.